Shatta Wale Kwasia, where you dey? Come and listen. Your mother. You be bad boy. You dey roam say, I be street, I be street. Hey, you be street? Wale, you be street? You no be street o. E be boys. E be boys wey dey make you feel say you be, you no be street. You no be street. You no go fit walk street without boys. You no go fit walk street without boys. Now make I remind you, when you say you be bad boy, when me I be street, I be street. Hey, what street are you talking about? What street? Chorkor Korle Gonno street or you dey talk about Nsawam Exhibition? Which one? You, Shatta Wale, you. Am I clear now? Am I clear now? But who gives a fuck how many people are watching? Now you fit say me I dey do, I'm doing it for you wey dey watch. Your mother, comot for the live top and go sleep. You dey come tell me say 11 people, 11 people. When I finish, you go see am for the internet. 'Cause I say 11 people. Now you say I'm here for views. I dey pass message, you say 11 people. Who gives a fuck? I'm talking to one person. If it's I want 1 million people to come and listen to me. Am I clear? Am I clear? Hey, Shatta Wale, make I tell you something. You, you be ungrateful. The time wey you betray me, I tell all the boys say you go take do them. They no believe me. I tell them say you go take do all of you. You take do bone. You take do stone. You take do blade. You take do everybody. You take do. So you want to say everybody for your body no good, eh? You pɛ wey you good. Wey be you too wey you fool pass? E be you wey you fool pass. I swear to you say, all the boys around you, dem get sense pass you. But you see, if you are in the fame or you are in the limelight, automatically you dey get access to people. The access wey you get to people should not fool you to think say you get sense pass the boys wey dey follow you o, or the people wey you fuck them up. You no get sense pass them. But you dey understand me? You no get sense pass the boys around you o. E be respect dem dey respect you. Now, you say me, I no do nothing for you. You say be that me, I be errand boy. Hey, I swear my father grave. You dey fear say you go send me, me, Mr. Logic. You dey fear. E be today wey you say you have become human being o, wey you dey fit come internet talk and insult me. You dey fear kraa to call my name. You dey fear to even call my name. You say me, I be, hey, you bandana. You go fit look Mr. Logic in face and insult am. You dey fear sef. E be small money come your hand inside make you dey feel say, yeah, you no dey respect. I no dey blame you o. Anybody get money, be so e go dey. But e no be everybody wey dey, if you see money, e dey fool like you. You know that rich people dey get, you know how boys get money. You get money pass Davido. You get money pass Burna Boy. You get money pass Wizkid. Even Ghana here sef. AMG Medikal. You get money pass Medikal. You get money pass Medikal. You no get money pass Medikal, bro. I dey tell you, you no get money pass Medikal. Kwasia like you, make I tell you something. See, then you, Ghana meet Naija. Bola Ray is my witness. Bola Ray is my witness. Me wey I go see Bola Ray face. What and so, Bola, I wan make my boy perform for Ghana meet Naija. Wey say, Logic, your boy can do only one song, only one song, Dancehall King, and then walk away. Only one. So Bola, I dey beg, do this for me. Wey Bola say, okay, I will give you 5 minutes for him to perform. So 5 minutes, I told you to do a show CD with the 5 minutes. That's all. Me, I told Bola that I want 7,000 Ghana cedis at that time. 7,000. Bola said, no. The boy, the opportunity that they give you because of you, Logic, wey I want make the boy come perform because he's not part of our budget and our lineup. Am I clear? I no get money. I no get money o. Me, I no get money. I will never sit here and talk say I get money pass you. I no dey so. I am comfortable. I am not rich. But you wey say be rich man, you get money pass Despite? You get money pass Dr. Osei Kwame Despite? Me, I no be rich man o. I have not said anywhere to say I am a rich man. I have never talked so before. I am comfortable. You wey say I beg you mumu. I beg you mumu, so what? Okay, okay. Yes, I beg you mumu, so what? And so what? E be that mumu I take buy ticket go abroad? Kwasia, you that way me I climb plane. Make I tell you something. Shatta Wale, kwasia, e no get passport. That way me I meet am, e no get passport sef. Passport, e no get, so the time you be kid, go London. Your mother. Your mother, if you don't know. The time wey, this network. Make I go my car inside. Give me the car key. I will deal with this fool. I'm not done. See, I like you. I dey go the car inside. Your mother. If you say we are done, look at where we live. Know where we live. You say you get money pass everybody, so everybody be poor. Yes, we are poor, but we are content. You know, you dey feed us. Poor fool. You dey feed us. I enter my car because the router dey full. I enter my car. Now make I talk to you. Motherfucker, where you dey come and listen? Hey, Shatta Wale Kwasia, you say what? You say Mr. Logic do what? Make I tell you something. Shatta Wale is a fucking liar. You say Mr. Logic is a liar. You be liar pass everybody for Ghana here. You be liar pass everybody for Ghana here. Make I tell you people something. This boy called Bandana never get passport. He no get passport. The time wey he no get passport, e be Juwed wey do passport give you. E be Juwed wey do passport give you first. But then you tell the whole Ghana say you go London, they born you for London. You go London at age 9. All was a fucking lie. Juwed wey do passport give you first. You no get passport. Me, I dey tell you, then you no get passport. But you tell the whole Ghana say you get passport. You tell the whole Ghana say you go Jamaica. Because, yeah, Mr. Logic from Jamaica come. Your manager go Jamaica, so you too, you go Jamaica. You dey go dey TV3. You go dey, am I clear? You dey go dey TV3, dey tell people say you go Jamaica. Hey, you go Jamaica. You no be na say you go Jamaica. You no be na say you go Jamaica, Shatta Wale. The time wey you start fly plane, the time wey you start fly plane, you be homeless boy. The time wey you start fly, eh? The time wey you flew out of Ghana, you were homeless. You were fucking homeless. So today, if you get money, eh? When me, I get my company, I want to leave. Why do you always want to come into my business? You are jealous. You are envious. You are petty. Just 2 months ago, you were begging me, me and Bulldog. You no go fit change Ghana music industry. So I go to Bulldog. Make we speak for you. Bulldog was in America. Tell me if I'm lying. I see how you can't say, "Mr. Logic dey lie. Mr. Logic," I dey beg you for what? Yeah, that's what I think when you mention my name. Kwasiafoɔ nko ara. Kwasiafoɔ nko ara, the ones wey mention my name. Now, make I tell you about anyone. You. Kwasia, you want to be in Iwan shoes. You want to be in Iwan shoes. Make I talk. Today, you say you be big and you get money pass Iwan. But you were begging me. You begged me to go beg Iwan, make he come clash you. Iwan is my witness for that place. No, that Rasta people place. For the beach there. Oh, what do you call this place? Which Rasta place? For Accra there. If you dey go meet Iwan, wey I beg Iwan say, make he come clash you. You were jealous of Iwan. My sound is bad, eh? Check for me if it's okay. Why is the internet dey fuck with me? If the internet fuck up tonight, I go continue. If the internet fuck up, I go continue moro. Kwasia, you somebody wey me, I start fly plane before you. Somebody wey me, I give you, you couldn't even afford the Versace shades. You were so fucking broke that you were fucking broke and miserable. Everybody know you for this Accra here. So I don't even have to say much. Everybody know you. The boys all dey know you. You betray all the boys. You betray everybody. They know you. Good Over Evil, Bone, Stone, Blade, Juwade, everybody, Cypher, Jeff, dem all know you. Today you say you get money, so you dey insult people. Make I tell you something. You go fit insult everybody. Don't insult me. Because me, I know you for my hand inside. Give me the paper, make I want the list up. Am I clear? Am I clear? You say you catch me, put police station because I chop your money for car. Ah, Wale, you be fucking boy like that? You fool like that? You go fit catch me because of car? You gotta meet Naija. Talk the truth, kwasia, you forget yourself. Cokehead. When you take your coke, then you forget yourself. You give me money, make I take go buy car. Where I go to the money wey you go catch me? You go fit catch me for car? You go lie to police say me I dey radio talk. Listen o, this is the story. I'm telling you the story. Wale go tell police. He go tell police, him police friend, say me I dey FM. Blakk Rasta is shut up. When I'm talking about him, so when dem come arrest me, he say I dey threaten am. When before God, I wasn't threatening him. If Blakk Rasta wey ask me questions about what happened, what happened, what they talk the matter. Because of his bastard life wey no like truth, he go bring police say I dey threaten am. When they carry go to police station, they go, they say, oh, they say everything be lie. Dem say be lie. When the police people say, okay, if that's the case here, then see, that was the same day when Bulldog told me say, Charlie, your boy say make I work with am. I say, oh, Bull, no problem, work with am. I no get problem. Because already the boy, if Bull dey look for you, e be me e dey call. Bulldog is my witness. That be why e dey pain you say me and Bulldog get good vibe. Because you set me up. You fucking set me up with Bulldog. When Bulldog tell me say make I be careful of you. Because you be devil. This is what the guy did. Shatta Wale call me. Wey e dey tell me say Bulldog be fucking boy. Bulldog be useless. He give Bulldog car, wey go collect the car. I say, ah, why? Plenty things was said about Bulldog, not knowing. Then he put Bulldog on the other line, yeah? The foolish guy who is talking to me on line A has used another number to call Bulldog on line B and instigating a conversation between me against Bulldog. So he go talk say Bulldog be stupid. Dem wan make me, I talk say Bulldog be foolish. Dem make Bulldog dey listen. This is how you are, you are a snitch. Is the sound okay now? Is the sound okay? See a boy like you. You dey fit change, you dey fit switch car number. You dey fit go make fake number plate and put for your car body. Then you go and swap that car. Then you say you buy new car. So you do say you set me up, you put Bulldog on the other line, you put me on the other line, and you call me and you are insulting Bulldog to me. Just so I go insult Bulldog. So I go insult Bulldog. Bulldog was listening on the other line. So when you finish that, when you do that thing finish, Bulldog say, ah, Logic, you know say the boy there, as he dey talk to you, call me too, wey put me on the line. But you understand? You are a snitch. So what dey pain you be say Bulldog dey on good terms with me. See, make I tell you, Whether Bulldog be foolish, Bulldog be devil, Bulldog no like me, or I no like Bulldog, nobody care. You dey fear me and Bulldog, you dey fear us. You dey fear us. You dey fear us because you tell me say just 2 months ago, so I want make you and Bulldog go fit change the Ghana music industry. Say Bulldog can make you talk to am, dey make you guys do, make you guys tell people about me. Hey, what is your mother? You also be in woman, come dey laugh for me. You no do abortion. You wan make I mention again, Juliet. Juliet wey dey, you come my show talk for XFM. Wey you come see woman dey work for the station, you come propose to the woman. Wey you go prank the girl, wey you make the girl go do abortion. You no make the girl do abortion. You go prank the girl for Prampram, I take you go. Tomorrow I go share that picture. Make everybody see that picture wey me and you and Lord Morgan for Prampram. Make dem see who was the boss in that picture. You say you be my boss, you go be my boss. You, have you ever been my boss before? Have you ever been my boss before? I was your fucking boss. When you get a phone call, you fit drive from Nima. You fit drive from Nima, take the phone come Ashie, make I talk for phone talk. You. Today you say you see money, dey come insult me, Mr. Logical. You dey shy thing, eh? Abu mo alo ahwɛ, nya egbe mi. Abu mo alo ahwɛ, onye too flame, bulu, bulu njibo. Bo wale bulu njibo. Loflon njibo. Anamwa, anamwa tobo, anamwa. Kolo. You dey come insult me. You no insult pass me. You no insult pass me. You go fit face. Okay, make I talk. See, I'm begging Ghana. I am begging Ghana Boxing Authority. Me and Shatta Wale, Bukom Boxing Arena. You see what Portable and Okocha did? I dey beg Ghana Boxing Arena. Mr. Logic and Shatta Wale live for Bukom Boxing Arena. I go comot your jaw. I go comot your jaw. Me and you. See, make I tell you something. Is the network okay? Me, I'm not fighting against your fans o. I don't know any of your fans. I am not fighting against your fans. I am fighting against you. E be me and you wanna fight. I dey my somewhere wey you go carry my name come. So e be me and you wanna fight. I no get problem with your fans. See, make your fans insult me. I no know them. E be you I know. It doesn't touch me. What I want to talk with is like that, no? Some punchline I want give this boy. Eh, no be that one sef. Me, I no go lie put in top. I no go lie put your top. You wan make I talk Moesha in matter too? Make I talk that one. Check the line for me if I'm clear. Make I talk Moesha in matter. Make I talk, or that thing wey you tell me, you dey lie. Or make I talk. You say me, I dey, make I talk. Moesha matter. You. Hey, you this fucking boy. If you follow this, you go talk, eh? You, from your own dirty mouth. That your big mouth from inside. Wey you talk this matter. Am I correct? You are a fucking dirty boy. You dey fuck your own sister. You dey fuck your cousin. And you fit come and tell me say I fuck my cousin. She's sweet, she's sweet. You be fucking boy. You dey fuck Moesha in ass. Then somebody too dey tafri Moesha in pussy inside for your studio there. E be lie? E be you know your mouth you take tell me. If I'm lying, it's in your heart. E no be me at all. You tell me. E be you tell me. Say you do threesome with Moesha. Moesha Boduong. You wey you talk. Say you did threesome with Moesha Boduong. You from your own mouth. If you be lying, then e be your own matter. Me, I no be concerned like you. See all these things wey you tell me. You see how long it has taken me to talk. I need to talk people that matter. Because you come dey online wey you make yourself Grand Kalia. Meanwhile, you be some coward, you be some coward too. You say me I be coward. You be coward pass me. So me and you, we meet man to man. You no go fit me. You feel say you be dirty guy. Me, I be dirty pass you. I be dirty pass you. That thing you dey do, e be we wey we teach you. Kwasia you, ah, look at Shatta Wale wey you of yesterday. Seven great princess of yesterday. The time wey we dey run Dansoman, na where you dey? Go and ask about me, they go tell you. Those who were running Dansoman, Control and Sahara. You no dey inside that time. Go and ask Joint 77, make e tell you. Ask Joint 77, make e tell you. I'm sure say Joint tell you. You no be my mate. So today, if you get money, abeg, chop your money. Make me too, I chop my poverty. But the good thing be say, I no dey sleep outside. I dey sleep for mansion inside. I dey tell you, make you know. I no dey drive rental car. I dey drive my own car. Black Grand Cherokee. I drive my own car. I dey tell you. If my own car, take money buy. You. Hey. You come promise me say you dey go buy me Benz. You go tell Hunter say you go buy me Benz. Elantra sef you no fit buy, Elantra. You go call some car dealer, make e dey give me format. The car was just 45,000, you no fit pay for it. I was laughing at you. Me and you share big, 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 big issues. You say you big, so you come and talk. Kwasia. And you fit say if somebody ask you momo, you say, what do you get to ask you? You get things to do. You know, so we get things to do. Why you dey do agenda for you? Why you dey stop them? So if me, I ever call you to send momo, then that money wey you owe me, that money wey you no send, wey I dey call you say send am. Make you guys watch. See. Directed by Mr. Logic. See. Come to my room. You no pay 1 Ghana sef. What you go fit tell me? What your father go fit tell me? You be John. You be momo. I tell you, you touch me o. Me, I see money before you see money. So if you get five house, five houses, me, I get one house, I'm fine. How many houses you go sleep? How many houses inside you go sleep? Dirty boy like you, see, you make nobody for Ghana respect you. I'm telling everybody in Ghana, say when you talk, they for no mind you. They for no respect you. Anytime you go hear somebody insult somebody, make you no mind am. He's a liar. You go call me 2 months ago, say, you a bulldog wey you go fit change the Ghana music industry. You wey call me o. No be me wey I call you. You saw 2 hours. You say me a bulldog go fit change Ghana music industry. You talk am, then bulldog dey America. As bulldog come, no, the bulldog start dey fight, dey insult am. You forget say you tell me say I for talk to bulldog, make we run agenda for you. Eh? You are so fucking say, even Sammy Flex wey you are working with am, Sammy Flex. The number of time wey you call me insult Sammy Flex, you insult am give me. If I'm lying, tell me if I'm lying. The number of time you have insulted Sammy Flex give me. They don't know nothing. They don't understand radio. They be this, they be that. Sure. But you, what you see before? Eh? If you get money pass me, e no be say you get life pass me or say life pass me. You banku so dey wear, banku so, banku so dey wear. You say you rich, rich guy. See the things you dey wear. Eh? Ah. What dey bore me be say, yeah, I go dey radio dey talk matter sef. I go even talk something give you. I go talk something give you. No, I go come out, so you come call me, dey come insult me, say, why me I go talk about you? Because see, when you were writing about pundits, when you were insulting the pundits, you forget say then your GD pundits. I no do politics o. E be industry we dey support. You dey fit post about pundit wey dey insult pundit. They go face and come and talk to me. So if me too I talk, when I insult artists, and you take am personal, kwasia like you, who you be? You Bandana, who you are? Bandana, who you be? Hey, Wale, make you put money. Bandana, make I tell you something. Make I tell you something, eh? I get two pikins for university here. But see, you no dey even take care of your child. The last time I saw for internet talk say your woman sue you, you dey go court for, what's it called? Is it negligence of responsibility or whatever you call it? You can't take care of your son. You say you are rich. They take you go court, go drag you. Your woman come out and talk say the ring wey you propose to am, it was alumi ring. Rich man wey no fit buy diamond ring give the woman. Rich man wey dey give him woman alumi. Make I tell you the last story. How fucking this boy be. Shatta Wale in the year 2000 and, I think 2010, go hear say Tigo use him song, Bandana from Ghana. Dem use am as caller ringtone. Wey he come tell me say Tigo use him song do caller ringtone. So make I make what, make we collect money. Why? You say me, Mr. Logic, I was an errand boy, but I swear my father's grave say no manager you have ever worked with or you are working with can do that thing wey I do give you that time. They no go fit. Me, I wrote to Tigo. I sued Tigo. It was me, you, and the Tigo lawyer, the lawyer of Tigo, and the music executive for Tigo, Stancom, for the Accra side. We drove in my Audi A4. That time you no get car o. Then you be walking footman. My car we take go Tigo. Wey me, I go sit down there, wey I represented. You sef you no talk sef. That day you no talk one thing sef. Tell me if I'm lying. Wey I sue Tigo, wey I collected 2,000 Ghana cedis. That time it was a big money. This is 2010. 2,000 Ghana cedis. When Tigo was ready to write a check, me and you all, we agree for them say they should write a check in my company's name. Then you pass my back, go see the agent, say make dem write a check in your name. You took the check, wey you go spend the money. 1 cedi sef you no give me, I no talk anything. You say then your mommy get issue, you for pay some rent matters, some plenty issues, so you use the money. I no talk nothing. When you come beg me, you come apologize to me. That was the time wey like I for cut you off. Because that woman wey you mention him name, she told me that this boy, you for cut am off, he be ungrateful, cut am off. I no listen. If like I listen, like you today, onya egbemi, onya egbemi eno ye. Like onya egbemi eno ye, mene, ona ni oye bulu. Ona ni oye bulu njibo. You chop all the money. You pass my back, go take the money, chop. When you come back, come beg me. Wey I forgive you. See, I will never stand anywhere and talk say it is my money that made you. My money no make you o. It was my brain. My brain and my direction made you, not my money. Because I don't remember giving you 100 million or 200 million or 50 million. I don't remember giving you that kind of money. I don't remember giving you money, 200 million. But my brain, my brain made you. Bulu njibo. Kwasia tomobo. My brain made you. Tawala, what could you do without Mr. Logic? I left my radio show for you. My radio show. I left it for you and I went to Jamaica for 6 months. And you used my radio show to build your fan base. Tell me if I'm lying. Jupiter, Episode, Kombolo, dem all dem know what I do give you. You slept in Kombolo in house for years before me I met you. But you, what have you done for Kombolo? You don't even respect him. You dey behave like you don't know him. But you used to live in his house. Juwade, you live in Juwade's house. You see, you, eh? Then I no wan mind you because you see, you, eh, you are like my son. Wey he grow, wey he make money, wey I'm happy for him. Then my son go turn back and tell me say, "Daddy, you are poor. Daddy, you are hungry." That is how you are. That's why me, every day I dey tell you, Charlie, me, I no dey jealous you. I am happy for you. Every day I tell you that I am happy for you. Tell me if I'm lying. Because you were crying for it. And I told you that, look, you will make it, be patient, it's hard work. I put in the hard work. Dancehall King video, I fucking shot it. It was my video. I seized that video. After the Nima police station matter, I seized it. It was Bulldog and Stip wey dem beg me say make I release a video give you. Tell me if I'm lying. Make we call Stip and ask am. I am the one that took the video to Nana Yaw of Charterhouse to edit that video. That time, where were all the people wey you say today they made you? You say you are on God. Your mother on God. Kwasia. Where was God when Mr. Logic was doing the dirty work? Where was your God when I was doing the dirty work? Give me water, make I drink. Kwasia. I'm doing this till 5 a.m. Where was your God when I was doing the dirty work? See, More Money, Juaid, what do you call? And all the boys, Alabi, all the boys who were supporting you with money. How many of them have you appreciated? You dey fit sit on your live, you dey talk say you, nobody help you. What about Jeff? What about Jeff? Jeff no help you? Juaid no help you? Jeff of Squad. I see you, eh? The way you sit on live, you talk say me and Bulldog and Dusty, we go die poor. What did I tell you? You go die miserably. You go die miserably. Make I tell you one thing. See me, eh? All the people, all my life, everybody wey was ungrateful to me, wey betray me, eh, one way or the other, they got their judgment. Because you, Wale, you are surprised say the Rude Boy Sterling wey you betray am, the Rude Boy Sterling wey take you go Rakus, make dem go give you contract to come and perform for Bass Awards, the first edition of Bass Awards. Ask Bulldog. That day, Bulldog, Stip, they were all there. They say, hey, and even Gabby. They say, that boy, they respect. We no want am for the show. I say, I dey beg. He's my artist, I dey beg. Bulldog is my witness. I beg them to book you. I beg them to book you. Kwasia, you say, Mr. Logic dey come beg me momo. Eh, so what is wrong with that? Shatta Wale, what is wrong with that if I beg you momo? Because you fucking begged me before. When I met you for Tawala, you couldn't even afford to buy paracetamol. I fucking gave you money. And I chartered taxi for you to take you to Dansoman. Have I said it anywhere? So what is wrong say you be my G, wey you go give me momo, or I go ask you momo? What is wrong with that? Nothing is wrong with it. I dey tell you, the same way you dey go beg McDan, you dey go beg Kofi Aban, you dey go beg all those big men. So if you give your G something, e say e come beg you. If you give somebody money, e say e come beg you. You give Julio money, e come beg you. One day you go talk say Sammy Flex beg you. You go talk am. We are all waiting. Make I tell you something. You see me, eh? E be like you don't know say me, I am the higher version of you. Me, Mr. Logic, I am the higher version of you. I fucking taught you this. You no be bad boy o. But choko oje, eh? Choko oje. You no be Nima boy o. You no be Nima boy. If we dey talk Nima boys, you no dey inside. You be tenant for Nima. You be tenant. You be squatter. You were squatting for Nima. You no be Nima boy. If we are talking Nima boys, e be Salonzi dem, Blade, Bone dem, Stone dem, and Deportee dem. Those boys be Nima boys. So you no be Nima boy. Now let me tell you about Nima. Under the Nima Bridge, eh, there's some studio dey there. They dey call the Jagad Studio. Every Nima boy, listen, Jagad Studio. For Nima under bridge. Jagad Studio. Make you go ask Promzy. Make you go ask Lazy. Make you go ask them. Say, who was the first dancehall artist for Ghana wey e dey go Jah Guard studio for Nima? Go ask Lazy and Promzy. They go tell you say Fabolous. That time you were nowhere. Nima, Jah Guard studio, under the bridge, the marketing body there. Jah Guard studio. Go ask Lazy and Promzy. Hey, Wale, make I tell you something. You don't know shit about me. You see me, Mr. Logic? I'm a fucking rough guy. I be rough guy, but the patience wey I get. I know how to behave myself. I won't come online and be insulting big men and be insulting mpanyinfoɔ. I no dey do that thing o. So you, if you say you be hard guy because you go come and dey insult big men and say, "Oh, mami, che, we kwasia," no apology. If you say you be hard guy, make I tell you. You mark this on the wall. The day all the boys wey dey follow you go change their mind, say they no go follow you again, that day, I swear to God, you go make mobo rough. You go make like Muammar Gaddafi. The day wey all the boys go decide say they are tired of your wickedness, they no go mind you again. I swear, that day you go make mobo rough. I dey tell you. I dey tell you the truth. Boys dey follow you with all their heart, with all their life, but you no dey respect them. You feel say you be better pass them. When did you become better? You are better because of music, abi you are better because you get house for East Legon? Your mother. Do you know from when people get house for East Legon? People have been living in East Legon way before you. You got a number one house in East Legon, I dey tell you. People bought houses in East Legon. Before you, you got a charity house in East Legon. I dey tell you the truth, yeah? So make you no dey talk like say the East Legon there, you are the richest guy for there. Boys get money pass you. Or make I talk all the things. Make I talk all the things wey you talk about other people, eh? Make I talk all. Plenty dey. Ya e toto me. Car wey bad boys, bad boys ofita yeko. Onye duna. Onye bad boy njibo. Onye too flaming. Bad boy njibo. You dey boast bad boy. I be street. I be street. Hey, Bandana. When did you become street? You feel say if you be Kobolo, e mean say you be street? If that be the matter, e mean say all the Kantamanto boys all dey be street. You were not street o, you were homeless. Okay, if that be street, e mean say all the boys wey dey beg money for airport, the traffic inside, they are all street. 'Cause they live by the street. That be where they wake up and bath. You be street pass them? Kwasia, I be street, I be street. Make I show you street. You no be street, boy. You no be street. You be wannabe. You no be gangster o. You no be gangster o. You no be gangster. You, Shatta Wale, as a person, you no be gangster. Gangster wey dey cry. Okay, you say, oh, you say me, I go hide under table, eh? Okay, yes, I was wise. I no go make myself tough guy. Make I go fight 50 people. I no go do that thing. I get sense rough. But you, just two people arrested you for Conference Centre. Arabi was there. Ghana Music Award, VGMA, Arabi was there. You were arrested for misbehaving when Kaki won against you. You were arrested. You were asking, "Where's my manager? Where's my manager?" They chain you to the toilet. They chain your hand. Check the sound for me. The sound is clear. They chain your hand to the toilet. You were crying, "Where's my manager? Call me my manager. Where's my manager?" E be me wey I come free you. I came to beg wey they left you. National Security left you. Wey they told me to bring you to Ministries Police Station. Tell me if I'm lying. They asked me to bring you to Ministry Police Station to come and report. I saved you that day. Arabi was there. Arabi is my witness. That day, we drove inside Arabi's Camry. Kwasia, you wan make I talk about the things wey Michi do for you? Today, you betray Shatta Michi. You have betrayed Shatta Michy. You should be ashamed of your dirty self. You. The time you met Shatta Michy, eh? This is what you told me. Daddy, daddy, daddy. I say I get some girl, eh? I get some white girl, eh? Shatta Michy be white girl? Shatta Michy be white girl? Anamu tumobo, anamu. Shatta Michy be white girl? Daddy, I get some white girl, eh? I get some white girl. And the girl, the way I dey love am, eh? Daddy, the girl, the way dey love me, eh? The girl dey work for Dope Records. That was Shatta Michy. You were dying for Michy. The young girl gave you her life. She stood by you. If every artist for Ghana, if every upcoming artist, if every frustrated and depressed artist for get a woman like Shatta Michy for dem back, like, they will all make it. They will all make it. I was there from the fucking beginning. Shatta Michy bend her back for you, motherfucker. She sweat for you. She did things for you. She fucking fed you. By your own words, I was there. Today, what did you do to Michy? What did you do to Michy? You want make we tell you all the things, or you think say we don't know, eh? You have the guts to mention Tee name. Hey, bro, make I tell you, Tee be fucking virgin. You fuck virgin before? You fuck virgin before, Shatta Wale? You fuck virgin before? No be ashawo you dey fuck. All the time I've known you, ashawo so you dey fuck. The only person you couldn't manipulate to fuck ashawo be me, Mr. Logic. You couldn't manipulate me to fuck ashawo. My eye open rough. My eye open rough. You go beg me say make I go tell Stonebwoy, daddy, daddy, for tell Stonebwoy say make we unite, make we unite and do it. You see, the thing right now, we are looking for money. We don't want to fight. Ghana Music Award UK, yeah, just few months ago. I tell say, okay, I'll be in London. So I'll go and talk to Stone. Wey I say make I no bother because this guy sef wey come tell this thing, the next minute be say he go come insult Stone. My mouth sef no end. My mouth, e no end. I still know say you dey insult Stone. You dey jealous Stone. You dey jealous Stonebwoy. Why? But you see how Stonebwoy give you a run? Stonebwoy give you a run, fucking. He give you a run. He show you say you be proper Ashaiman boy. Stonebwoy give you proper Ashaiman boy. But make I tell you. You see that matter wey you talk about Jupiter? Me, I wan tell Jupiter this thing, eh? You see Jupiter, make I tell you something. You boys so, I know you guys so when you guys were coming out. I know all of you. I have the videos and the pictures. Everything dey there. I go fit release the pictures and the videos all. There is only one Rude Boy Sterling. Only one Rude Boy Sterling. Make you go ask Nima Al Qaeda. Nima Al Qaeda. That time, nobody gives a fuck about Shatta Wale. When the first day I went to Nima Al Qaeda, eh, the road block from Nima roundabout into Al Qaeda. Ask anybody wey dey Al Qaeda. The time Mr. Logic visit Al Qaeda for Nima. Because they know say Rude Boy Sterling, he be real guy. If e no be me, like, Nima no know you. Don't tell me I'm lying. I was the one who was on radio. Give me another water. Yeah, give me another water. Na kwasia wey can WhatsApp, you come grab it. Kwasia wey te sɛ wo. Give me water, give me water. Na kwasia wey can WhatsApp saa. He say, Mr. Logic, Mr. Logic dey beg momo. Kwasia. Na make I beg what? I dey beg momo, yeah, I dey beg momo paa, I dey beg. I beg you momo, yeah, I no go deny. I beg you momo. I beg you momo. I dey accept. Because me then you get business, me then you get things dey do. Ah, me then you get things dey do. Ah, what is wrong for begging you momo? What is wrong asking you for momo when me then you get business? Wey you dey tell me, daddy this, daddy that, do that for me, do this for me, do that for me. What is wrong with that? It's good say you say I come beg you momo, at least. I didn't go and beg outsider. I beg you, be my G. You be my G. So what is wrong with that? It doesn't affect you in any way. Make I drink water and deal with you proper. Onya ye toto me. I dey come play, I dey come premiere some song right now. Make you guys listen. Babe, hold this one for me. Where's the other phone? Oh shit. I beg you, please. Just that. Give me that phone. I want to play some song for my people, make dem listen. Whether you be my enemy or you be my friend wey you dey here, make you listen to this song. It's an old song wey I did. I wan make you guys play. I wan play make you guys hear. Che, you, what you know about music? E be me wey I decided say I no go sing again. But you, Shatta Wale, make I tell you, you no know music pass me. You yourself, you know. You no go fit ragga pass me. E be we wey we start the ragga. You go fit ragga pass Mr. Logic? Make you go ask Samini. Go ask Samini. Close the window. Go ask Samini. I dey come play this song, make everybody hear. Make you people listen and say Shatta Wale go fit ragga pass me, ah. This is my own song. Ah, boy, you go fit ragga pass me? E be me wey I no dey take the music serious o. If I take the music serious, you no be my mate. Abuofun. You no be my mate. Listen. Hey, yo, full, full boy. Hey, full, Make you guys listen. Every day you run up your mouth. You're full of chat. Make you listen. You don't even know what the fuck we are made of. One thing you deserve. You haffi dead. Murder, murder, you haffi dead. Now listen to me. You say this war is personal. And me and you war man to man. Remember from today, you know, fool. You can't walk road again. You no safe again. Anything or anything, anywhere me find you, me dead or you dead. Remember. Who say me a go murder you, murder you, murder you? This a no murder style, this a no murder line, but a your murder time, walking a murder line. Cup inna head when me find you a murder. Call out me name again and make dem find you inna hole. You dumping a go get a risk, 'cause you is a fucking soul. And if you think this is a word of a mouth or joke, stop and check, come again. Motherfucker, think again. 2024, you and your gang fi think again. Hey, fucker, suck me dick and make me put a dagger inna your heart. You think you bad, think you fast, think you tough, think you smart. Hey. Kwasia, you know ragga, you know ragga pass me, aboa. You were telling people say you go Jamaica. When you go Jamaica? No be nansa yi you go Jamaica. You no be nansa yi you go Jamaica. You fit stay Jamaica? Pussy, suck your mama. Listen to music. Hey, yo, fool, fool boy. You, or you forget, bad man never run to police. Me see say you surrender, me see say you retreat. Pussy, you no troublemaker like Logic. You forget that song. You fit reply am? You go fit reply Mr. Logic? Suck your mama, pussyhole. Listen to this one. I record this song long time ago. The song just dey fit you, but I no do am for you. E just dey fit you. Listen to it. Listen. Hey, yo, fool, fool boy. Hey, fool, fool gangster. Every day you run up your mouth. You're full of chat. My name Dada, you know. Suck your mama. You can't diss Dada. Pussy. A me grow you. Listen again. Hey, yo, fool, fool boy. Hey, fool, fool gangster. Every day you run up your mouth. You're full of chat. You don't even know what the fuck we are made of. One thing you deserve. You haffi dead. Murder, murder, you haffi dead. Now listen to me. You say this war is personal. And me and you war man to man. Remember from today, you know, fool. You can't walk road again. You no safe again. Anything or anything, anywhere me find you. Listen. Me dead or you dead. Listen here. Remember. Listen. Oh, say me I go murder you, murder you, murder you. This a no murder style, this a no murder run, but a your murder time. Walk inna murder line. Copper inna head when me find you a road. Call out me name again and make dem find you inna hole. Your duppy a go get arrest, 'cause you is a fucking stone. And if you think this is a word of a mouth or joke, stop and check, come again. Motherfucker, think again. 2024, you and your gang fi think again. Hey, fucker, suck me dick and make me put a dagger inna your heart. You think you bad, think you fast, think you tough, think you smart. Listen. Hey, one thing, you deserve a gunshot, shot, shot, shot. Oh, say me I go murder you, murder you, murder you. This a no murder style. Listen. This a no murder run, but a your murder time. Walk inna murder line. Copper inna head when me find you a road. Hey, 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 you no better than the teacher who teach you. And if you fuck around, the panther dem go mute you. Me a the rascal bad man who built you. Suck your mama. Suck your mama, little fool. Hey, Bandana, make I tell you something. If me, Mr. Logic, when I met you, if I decided to sing, yeah, like you, you no go come out. The thing wey dey pain me say, you no dey talk the truth. You are not truthful. Your own be say make you destroy everybody for Ghana. Make dem see you say you are the only person wey be wise. You see this fight, eh? E no be between me and your fans o. Between me and you. So make you no go hide behind your fans. E no be between me and your fans. Your fans, I no know them. E be you. E be you wey you dey fit go show. Then, when it is time for you to perform, you go talk say make dem open free gate. Free gate. Kwasia, promoter go pay you money. Then you go talk make dem open free gate. E happen for Takoradi. E happen for Obuasi. After you go collect all the 100,000 and 150,000, you cannot even full up the gate. Promoter no dey fit see him money. I dey lie? I dey lie? The people wey carry them go Takoradi, them all dem talk, dem say, "Hey, we go Takoradi, go play show. This nigga take money." As he take the money finish, you know, the show flop. He say make we open free gate. Every day he say, "My fans, my fans, my fans." You go Takoradi, you go play free show. He say make dem open free gate. You go Obuasi, the same thing. We open free gate. Your mother. If you say me, I give a fuck about your fans, how they go insult me, how they go. Hey, make I tell you something. Me, I pass insult o. That's why I dey tell you say, I am a hybrid. I am a hybrid version of you. I am a hybrid version of you. There is nothing you can say about me. You've said it all. You have said it all. Mr. Logic dey come beg me momo. Ah! Why I for not beg you momo? Why you dey fucking have my money in your pocket? Why I for not come ask you momo? What is wrong with that? Make I tell you something. You see you, eh? You don't know me, eh? Try and find those who know me now. Those who know me. Find them and ask them. Me, I'm very quiet. I'm humble. I no dey like you, wey if you go collect somebody money, take am take picture. You go collect that contractor him money for East Legon, wey you take picture, say you get money. I dey lie? From your own mouth o, from your own mouth. I don't live my life like that. I don't live a life of faking. I don't live a life of fake dollars to show say I get money. E be you wey you make we go TV3. Me and you go TV3. They haven't seen you for too long. So, "Bandana, where have you been?" So, "I was in Jamaica, you know. I was in Jamaica with my manager. My manager bought me a car." Did I buy you a car? Did I buy you a car? On TV3, the videos are still there. Did I buy you a car? You say, "Oh, Dada, Dada, I know something. Yeah, I go give you some money, eh? Make you tell the whole Ghana say you buy me a car." Wale, have I bought you a car before? You want me to go and lie to save your face? You say me, you catch me because of car. Car ne yɛ 2,300 Ghana cedis o. Ɛna ɔkɔfa 1,800 baeɛ, ɛna yɛkɔ Adenta. Na akwaa ne sɛ sika no ɔngye. Because sika no nso, na me se, "Charlie, relax. Good, the right time go come. You go fit buy car." Your man want car so bad say you no get car. That time I dey drive Chrysler 300, Chrysler 300. Tell me if I'm lying. Wey me sef I tell you, Charlie, make you come take the Chrysler say go drive some. Wey so, oh, cool, e no be problem. Tell me if I'm lying. The car was 2,300 Ghana cedis. Your man bring 1,800. Make we take go beg the guy. The guy no collect the money. This be the same car wey say catch me put inside o. Meanwhile, no be the car. E be Ghana meet Naija. But I give 1,000 Ghana cedis. But I give me 500. Wey say after the show, you go pay another 500. Wey your man say the Toyota wey you go rent, no, e for go fix the overheating. So the 500 Ghana go need that. But me too, I say, ah, we dey go the show with the Chrysler. Why we no go take the money fill the fuel for the Chrysler? Make we take go the Ghana meet Naija. This be the matter o. This be the matter wey make me and Wale get problem. 500 Ghana cedis. Tell me if I'm lying. E no be car matter. Because he no get any car. Then he say, last time he say, make Akwasi Aboagye ask Mr. Logic when he gave me money to go and buy car. That time I no wan talk o. That time I no wan talk. I keep quiet. I no wan talk. Because now you no start this nonsense. So I keep quiet. Then he say that he get some Benz. He no get Benz o. There's some guy dey Teshie Nungua, dem dey call am Dollar Man. Buddha Man, rest in peace. Buddha Man in friend, Dollar Man. Then he get this old Benz wey he put him picture for body plenty. Anybody wey dey Teshie Nungua go know that man. But Dollar Man, he get some locks. Some French man like that. Wey the Dollar Man give am that Benz. The Benz, Dollar Man in picture all dey the car body. So if your man dey take the car, dem say Dollar Man in car. Oh yeah, he talk because shia jibo. Onya esɔ mi. Wala jana mo jibo. Onya tu frɛ mi abo ye. Bulu jibo. Onya ni boko me to olu ona. Wolu femo. Wolu femo onye toto mi. Me, I go school for Mamprobi LA o. Mamprobi LA, be there I go JHS. Just after the police station, just after the post office. Me je ya school. Onye toto mi abo ye. Bulu. You say I be street, I be street. Onya etu frɛ mi street. Onya ni boko me oye sekona. Onya ni boko me oye sekona. Onye toto mi abo ye. Bulu. Huh? You say you craze, you be craze. Me, I be hybrid. Wale, I am a hybrid. You no be bad pass me. You no be bad boy. You be wannabe. That be why Stonebwoy tell you, hey, go suck your mother. Stonebwoy tell you, say you dey Jamaica, dem kill you, dem kill you long time. Hey, one God, one God, Overlord, Overlord. Hey, Overlord, big up yourself. Stonebwoy tell you, you dey Jamaica, Stonebwoy wey tell, no be me I talk, Stonebwoy tell you. You see the way Stonebwoy shock you? Onya etoto mi abo ye. All you know be say, you go send boys, make dem go people dem page, dem go insult dem. Then you are happy. Dem dey house, you are happy. Onya esɔ mi. Onya etoto mi. Make I tell you, if you like, make you buy Bugatti, make you buy Lamborghini. Me, Mr. Logic, I'm not jealous. I am not jealous. I am content with what I have. I swear. I have never been jealous of you. I have never been jealous of you before. And you know that. I have never been jealous of you. Ah, you are dey defend your foolishness. You dey go fool, and then we go defend you. You dey fool, then we go defend you. Onya etoto mi. The Bulldog wey dey insult am. You beg me, say make I go bring Bulldog come make we work. You beg me. Just 2 months ago, you were still telling me, say, make I bring Bulldog, me and Bulldog, wey we go fit change Ghana music industry. Then, just few weeks, you say, me and Bulldog must be banned. Bipolar, bipolar, the way you get. You get bipolar. You get bipolar. Kwasia Njibo. Okay, make I tell you something. You see, you go fit get money pass everything for this world inside. I no get problem with it. It no be my money. It is your money. I am not jealous of you. And if you are rich than me, it no be problem. See, a teacher can teach students. Yeah? Okay, so you think say Dr. Kofi Aban, the school wey he go, eh? The teachers wey dem teach am, is he not rich than them? He is richer than his teacher. That is how life dey. But I am not sure that Dr. Kofi Aban go stand anywhere and insult him teacher. He no go do that. So if you are richer than your people, your friends and your managers and all those people, there is nothing wrong with it. Don't use it to insult them because they don't live in your house. They don't chop from your bowl. Oh, yeah, a totomi. Kwasia Njibo. What is your name, Njibo? I be street, I be street. Because everybody be you bandana, but people dey be you wale, wale, wale. Oh, yeah, so me amo ye bulu Njibo. Wale me fa. Afe wo wale, wale, wo bele che, o icho mi. O nye toto mi abo ye, kwasia Njibo. You be bad boy? Make I make it emphatic. You are not a bad boy, you. You get bad friends, you get bad boys around you. Make I put it that way because me, I'm a typical Jamaican, yeah? I'm a typical Jamaican breed. You go fit get friends wey they be bad. And that makes you feel say you be bad. E no be you wey be bad o. Okay, I dey remember those times. Those times, then you have Stone, Bone, Blade, Good Over Evil, Deportee. This was the clique. Juade. This was the clique. And this clique made you feel say you be bad. E no be you wey be bad o. E be the boys wey they be bad. E no be you. You are not the bad boy o. E be the boys wey they be bad. So when you say you be bad, I dey ask myself say, when did this boy become bad? Because those times when we dey roll out, Juade, Cypher, Good Over Evil, Blade, Bone, Stone, all this gang, they will roll out with you. Deportee. Then they will be doing the work, pushing people aside. And that is what makes you think say you are bad. E no be you be the bad. E be them wey they be the bad. Because they are the ones facing the people. If you like, if you like, just for the next 3 months, walk on the street of Accra without the boys. Make we see say if you go fit walk. That be why that money wey say you get, make you go divide am. Divide your money into 10 and share give the boys. Share give the boys. Because e be them wey dey hold you. They are the ones making you. You are not a bad boy. You say you be bad boy. I be bad man. I be bad man. Are you a bad man? Shatta Wale, you are not a role model o. You are a fucking pussy. You dey fit fuck your own sister. You dey fuck your cousin. You dey fuck your friends, them are women. You no go fit fuck my woman. My woman is a fucking virgin. She's fucking clean. You can't fuck my woman. Or you wan make I talk the matter so? Hey, make I tell you something, eh? You see that your woman, Shatta Michy, eh? You will never find a woman like that again. Me, I'm telling you. If you like, make you go bring Bob Marley sef come. You no go fit compare am to Shatta Michy. Go bring Jessica Marley, Angelina Marley, Susan Marley. You cannot match it to Shatta Michy. Shatta Michy is one of a kind. I don't give a fuck what you think. Because that girl, she bent her back for you. She fucking fed you. I was there. Onya is saw me. You say you be street, you be street. Street for where? Because you get Range Rover, or because you get Benz, or because you get Charger. That be the street? Those are toys. They are cars. Okay, if those cars wey dey make you street and richer, then what will we say about Sledge? Sledge and the rest of the boys. AMG Armani them, Medikal them. How about all these boys, these boys, these straight road boys wey dem get cars like that? What will we say of them? They get cars pass you, they get money pass you. Me, I no go sit and talk I'm rich o. I am not a rich man o. I am not a rich man. I am a comfortable man. Simple as that. I will not stand anywhere and say that I'm a rich man. Never. I no reach there yet. I'm not there yet. You wey you get 10 houses for Accra, landlord, we salute o. Oga Gbenabu, we salute. Onya e toto mi. Okay, street Njibo. But street Njibo. Chorkor, Chorkor Street, alo Korle Gonno Street. Oye toto mi. Kwasia Njibo. See, your own mother, eh? Your own mother came to Ago FM when I was. Your own mother came to Ago FM. When she come tell me say, Sterling, forgive my son. Your mother. She say, Sterling, forgive my son. I know everything you have done for him. He has told me everything. This is your own mother talking. If you think I'm lying, let's go and ask your father. Because you told your father too. You told your father about me. You told your father about me. Say, this is the guy I've been talking about. Sterling. He's the guy that hold me down. Your family all, they know me. Onya e toto me. Yet you come and sit and talk say, me, I be poor man, I be this, I be that. I wonder what they will think about you. When they hear you talk like that, I say, is not the same guy he has been telling us about? It's not the same guy he has been telling us about that helped him? Every youth know what I did for you from those times. You understand? I will not sit here and take the glory and say that, oh, I did it alone. No. I acknowledge Juwade and Cypher. I acknowledge Jeff. I acknowledge all the boys wey dem help you. I dey acknowledge all of them. But I was the brain behind the music. Onya e toto me. I was the brain behind the music. E be me wey I dey share music ideas with you. I share music ideas with you. Today you say, Mr. Logic. Na Mr. Logic be hungry man. I am a hungry man, I hear. Me, I be your boy. Shatta Wale, me, Mr. Logic, I be your boy. Hey! See that mouth wey you take talk that matter, I swear that mouth. That mouth go lead you to your destruction. Mark it on the wall. You see that mouth wey you talk say, me, Mr. Logic, I be your boy. That mouth go take you into your destruction. I dey tell you, that mouth go take you to your destruction. Kɔle, I mean, kebo. Kwasia, kwasia tomabo. This number, right? 99, right? Kwɛ, but then me ni fiobo. Ah, you know, me, I be fucking Accra boy, oh. Me, I be Nshona boy. I swear, I go school for Mamprobi early. Make I show you the school I go. Yes. Make I show you the school I go, yeah? I dey respect myself, but I don't want you to think say you go fit intimidate me for the street of Accra. Ah, you dey, your own be say, if you go fool, when dem tell you, say, I go make dem beat you, I go make dem beat you. Make you yourself, you go beat them, eh? Make you yourself, you go beat them. Make I tell you, there is something you should never do. Don't try to prove hard guy, hard guy, because people hard pass you. See, make I tell you, me, I don't walk on the street and say, I be hard guy, I be bad boy. No. Because bad boys dey. Bad boys dey pass you. So you for humble yourself. You feel say if you send your fans, make dem come insult me, ah. Babe, check, check, you finish, check the thing if I'm clear. Charlie, make I ask una. My sound be clear? Kwasia, nkele kona. My sound be clear? I am not done with this bastard. You, your father thrown you out of the house. You were thrown out of the house. They throw you out of the house. For 9 good years, you were on the street of Accra. When I met you, that was the story you told me. I put myself into you. When I came from Jamaica, I came to do the music. I came to do the music. I met you and I show you so much love. Who was your manager when you got Dancehall King? Onya saw me. Who was your manager? Who was behind the Dancehall King video? Who shot Come to My Room? If that is the only thing I did for you, at least that is what took you to your stardom. That is what took you to your stardom. If that is the only thing I did for you, everybody in the media know that that time there was only one person that was managing you, called Rude Boy Sterling. Jupiter knows, Episode knows, all the boys knows, all the street boys know. Nima, everybody know. Deportee know, Blade know, them all them know. You betray everybody. You no go leave us make we go sleep in peace. You wake up and they can call us poor boys. Poor. You are poor. You are hungry. Onya e toto. Who was hungry than you? Who was hungry than you? Okay, make I ask you something. Have you ever listened to the story of McDan? Have you taken time to listen to the story of McDan? Have you listened to the story of McDan? He came from sufferation and he has made money. Do you think that McDan go look back and go insult his friends who have not make a lot of money like him? He won't do that. Only you will do that. Only you. Hey, Ghana government sef dey owe IMF. Ghana government sef dey go beg IMF. Kwasia, say Mr. Logic, if Mr. Logic come here, hey, Wale, make I tell you something. Yes, I ask you momo. Me, I no be lie. I no go deny. I ask you momo. Me, I ask you momo. I won't deny it. Because you were my G. Then, you talk to me, I talk to you. You ask me to do things for you. You also have to do things for me. And I did so many things for you, you can't even pay me back. Can you pay me back? You people, I forgive you. Because you, if you no be say I forgive you, I swear to you. You see the way you came to say sorry. You came and told me sorry. You are sorry for whatever happened between us. You apologize. Tell me if I'm lying. Why did you apologize? Because you know that you were not fair to me. You know you're not fair to me. See, make I tell you who you are, eh? Number one, you are a demon. Number two, you are the devil itself. Number three, you are an ingrate. Number four, you are a bastard. Number five, you are a twerp. Number six, you are bipolar infected. Number seven, you are a bush boy. Number six, your eye no open. Number eight, you are a wannabe rich man. Proper rich man no dey talk. You see Stonebwoy, no dey talk. Go and see the cars wey dey Stonebwoy house. Go and see the G-Wagons and the Maybachs and the Range Rovers. He doesn't talk. He doesn't insult people, say they are poor, they are hungry, they are this. Do you know the number of people who Stonebwoy dey give them money? But he never dey insult them with it. Onya e toto me. You say me, you are my boss because today you get money. Hey, Wale, make I tell you something. Me, Mr. Logic, I swear my father's grave. If you, Wale, you stand one on one with me, say you and me, man to man, you go run. You go run. Or you forget Fanta, Osikan Beach. When you go collect some people dem money wey you chop, wey dem chase you. Hey, Fanta, Fanta, are you on the live? Fanta and him friends, they chase you come Osikan Beach. E be me wey I collect the debt. E be me wey I collect the debt, put my head top. Go and ask Fanta. Wey I dey beg Fanta dem every day. They wan come beat you for radio sef, I dey beg them. All these things you forget. The boys wey dem do give you, Salonzi, Blade, gave you his house. Him and his mother, they vacated the house wey they gave the house to you. For you to go and live in the house with your woman, with Shatta Michy. What did you do to Blade? Last, what did you do? You say you gave him American visa. Can you compare the American visa to all the years you stayed in his house? That he vacated the place for you? Fucking ingrate. You wake up and you want threaten boys. You know, we go beat you, we go beat you. I wan make you come beat me. Don't say we go beat you. Say I go beat you. Say me, Shatta Wale, I go beat you, Logic. Don't say we go beat you. E be you, me and you get problem. You always want bring people into the problem because you be fucking coward. Say you go beat the person. Don't say we go beat you. Now, make I tell you something. Now, Jued, Jued, if you are listening to me, make I tell you this. Jued, you see, you be my G. And you always be my G. No matter what. Jued, you be my G. And you will always be my G. Shatta Wale called me 3 months ago. He said you came to cry and beg him, say you want him blessing some. Ask him if I'm lying. I get another voice note. He say you, Jued, you fuck up. The time you were with him, you fuck up. Wait, so now you come dey beg him, dey cry, say you want him blessing some. That be what Shatta Wale touch. Wait, I'm telling you, you are my G. I go tell you. Kwasia, you wan crash me and Bulldog. Wait, make I tell you something. I don't give a fuck what you say Bulldog told you or what I told you about Bulldog. Bulldog is my G. Bulldog wasn't your friend. E be me wey I make you know Bulldog. I made you know Bulldog. Bulldog wasn't your friend. I brought Bulldog into your career. Onya ye toto me. You see say me and Bulldog dey vibe, e dey pain you. Hey! Snitch gangster. Snitch gangster. He say, "We go beat you. We go." Have you ever heard me say we go beat you before? I no go talk that thing. Because I work alone. I go beat you. That be how I go talk am. You dey say, "We go beat you." Coward. What's the time, sir? Check the time for me. It's 2:40. Shatta Wale dey lie pass Bawumia. He dey lie pass Bawumia. Shatta Wale dey lie pass Bawumia. Wale, make I tell you something. If you feel say, there's one thing you should know. There is something called standard of living. Standard of living. Do you know where I live? Do you know how I live? Unfortunately, I'm not like you, who dey brag and dey show him house. But those who know me, they know where I live and how I live. He say, "Well, Shatta Wale be rubber gangster." Those who know me, they know how I live. That be why, you see, when you dey insult me, when you dey call me poor man, those who know me, they no go mind you. They no go mind you. You go fit have Fanta. Shall I make you guys call Fanta for me? Fanta, make you come. Fanta, make you come. Hey, Fanta, oh, Fanta. Fanta, hey, Fanta. Fanta. Make you type and tell the people what happened for Osikan Beach. When you guys come, they come find the guy beat am. Fanta dey watch. Fanta, big up yourself. Fanta dey lie? E no be me wey I cool you guys? He say I no do nothing for him. He say, hmm. Fanta say, hmm. Yes. Fanta, he say yes. He say, hmm, hmm, hmm. I am not lying. I no dey like Shatta Wale wey dey lie o. Me, I no dey lie. Fanta is here. Make you guys go ask Fanta what Wale do. Wey dem chase am come Osikan Beach. Wey dem dey come beat am with motorbikes. Episode. You are my G, yeah? You know the way me, I love you from day one. Episode. Me, e be me wey I come call you. Say make I tell you people something about me. Me, I no dey make artists dey call me o. E be me dey call them. E be me dey call them. Ask Episode. I drove my car wey I go Episode him house. I say, "Hey, you are too talented." Episode, I dey lie? If I dey lie, type am for here if I dey lie. I drove to Episode. I say, "You are too talented." I told Episode, you are, Fanta say, "Thank you, thank you, Mr. Logic. Please forgive him." Yes, Fanta is asking me to forgive you. See, make I tell you, Wale, the street, everybody know you. Say you be snitch. The boys all know you. E be quiet, Episode. Thank you. He said, "Dada, real talk, true talk." Kwasia, I no dey lie like Wale o. Episode just type. Make you guys go read. Me, I went to Episode. I said, "Episode, I love you too much. I love your music." I drove to him. He didn't call me. I went to him. Make you guys go ask Jupiter. Jupiter be the only artist wey somebody bring am. And after that day wey dem bring am, me, I follow am. I chase him. But you understand? That be why today, I dey talk for radio top say, if you be artist wey you be good, make you no call me. If you are good, me myself, I go call you. I go call you. Episode, I call Episode. I believe in Episode from day one. When Shatta Wale dem left, Episode was my everything. So today I am happy for Episode. Hey, Shatta Wale, you dey come look at Rude Boy Sterling, eh? You dey come look at Rude Boy Sterling, eh? Hey. You no get shame. I'm not surprised because you dey fit insult Dr. Osei Kwame Despite dem, or you dey insult dem. Father Dixon, or you dey insult dem. So me, I'm not surprised you are insulting me. Make I tell you, dancehall music for Ghana, e dey my shoulder top. E dey my shoulder top. I no dey blame the young people coming. I no dey blame them because if we say we dey cast our 15 years ago, some of the young boys today, some of them were 5 years and 6 years. So they don't know the history. You understand? I am sure I have dealt with you well. I have really dealt with you. Make I tell you something. Take me out of your hater list. Wale, you see your haters? Comot me for that list inside. Me, I no be hater o. Me, I dey mind my business. I no dey hate you. I never dey hate you. Be say you fool wey I wan put you in your place. You see, last time when you text me, wey you dey insult me, I told you that don't let me start use bad word on you because I'm being careful what to tell you. And you were still talking like say you be hard guy. Then I tell you say you are a stupid boy, you be kwasia. I tell you for there, no. Go and ask Sammy Ba. I tell your manager Sammy Ba. I tell your manager Sammy Ba. I tell am. Onya e toto mi. Kwasia njibo. Wala njo Johnny Logic, no go be bi oni ona. Johnny Logic, no go be bi oni. Kwasia you, hey, you be Ga pass me. You are a Ga man o, but me, e be Ga place wey me I go school. I go school for LA. I no dey brag. I dey respect people. I no dey rush. Everybody knows say Mr. Logic no dey rush. Unless you don't know me. If you don't know me, you go think say I dey rush. Me, I be very humble. I be very humble. I respect people. I don't rush. Shatta Wale, make I tell you something. Take me out of your lips. You see, from today, I don't know you again. You will never be my friend again till I leave this earth. I swear, I dey tell you, you will never be my friend again. Yɛto nkwanta a yɛpae. I don't need you again. You also don't need me again. Stay your lane, make I stay my lane. You start a war. This war, eh? If you come back, I will come back. Onya e toto mi. Mr. Logic came live to address Shatta Wale following his new beef with the reggae dancehall musician. The entertainment pundit revealed secrets about Shatta Wale, claiming that the singer told him that it's only him, Shatta Wale, who can change the poor Ghanaian music industry. So he, Mr. Logic, should go all out to preach to the Ghanaians. Thank you for watching this video. Don't forget to subscribe to this channel for more videos and updates. Peace out.